Evet, savunma sanayinin dumanı Toroslar'da tütüyor. Sosyal sorumluluk projemizin final uygulaması aşamasında birbirinden kıymetli, değerli misafirlerimiz var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Güçlendirme Vakfı Genel Müdür Yardımcısı, değerli komutanımız Emekli Tuğgeneral Sayın Erhan Sipahioğlu ile projemizin başından sonuna kadar en büyük destekçisi olan İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ali Hakan Öz Hocam bugün burada final uygulamasında hep beraber uygulamamızı yapacağız ve bu uygulamamızda elde edilen kazancı savunma sanayimizin lokomotifi olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Güçlendirme Vakfı'na bağışlayacağız. Sözün kısası makbuldür deyip sözü kıymetli misafirimize Erhan Paşa'ma bırakıyorum. Paşam hoş geldiniz. Teşekkür ederim Yüce Hocam. Zaten konuyu çok güzel özetledin. Ben de bugün Manavgat'ta Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı yararına yapılan savunma sanayinin dumanı Toroslar'da tütüyor projesinin son halkasına yetiştim. Ve burada bu genç öğrencilerimizle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Aynı zamanda bir şeyler yapmak için de büyük heyecan duyuyorum. İnşallah buradan elde edilen gelirler, Yüce Hocam'ın ifade ettiği gibi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güçlenmesi maksadıyla bizim de bu çorbada bir tuzumuz olsun düşüncesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı hesabına yatırılacak. Biz de bundan büyük mutluluk duyacağız. İnşallah bundan sonraki faaliyetlerde Yüce Hocam'ı daha büyük projelerde görmeyi arzu ediyoruz. Bu arada da bu güzel faaliyetin organizasyonunda emeği geçen, destekleriyle bu faaliyeti yücelten İlçe Milli Eğitim Müdürümüze de bu arada şükranlarımı sunuyorum. Evet, müdürüm söz sizde, buyurun. En başında vardım, en sonunda da var olmak mutluluğunu yaşıyorum. Savunma sanayinin dumanı Toroslar'da tutmaya devam edecek deyip sözü bitiriyorum. Allah razı olsun. O zaman devletimiz var olsun. Buyurun.